Mientras tanto na Taco Bell e experiencia di gana algo ta birando algo comun. So tur hende ta ganando y e impresion cu ta lagando atras ta fenomenal. Y e campaña cu bo ta paga menos y gana mas ainda ta andando. Taco Bell su Bell Box ta causando un locura na henter publico di Aruba. Si ainda abo no a purba esaki, probecha di dje pa abo tambe por ta un di e feliz ganadornan. Bueno, e resultado di e campaña di Bibel Box y e Fiesta Fries Burrito ta yendo excelente. Nos a haya un bon reaccion di e publico. Tur hende kier bin, come y disfruta no solamente di e cuminda, sino tambe di oportunidad cu nan tin di gana diferente premionan. Nos a entrega basta premio caba, nos ainda tin hopi premio aden, ainda tin e weganan, e premio mayor cu ta un PlayStation 4, tin un PlayStation Vita aden, tin accesorionan di PlayStation, e tin e weganan, diferente wega, tanto di PlayStation 3 como di e PlayStation Vita. Ke men, ainda tin hopi premio cu ta aden, e hende tin cu djis pasa na Taco Bell, pidi un Bibel Box di Fiesta Fries Burrito, hacié upsize y automaticamente nan ta recibi e scratch card pa nan por raspa y gana. Esaki ta un di e manera mas facil paso tur nos carchinan ta nan tin premio den dje y ke men e ta masha easy mes pa e hende por bin y busca un di e premionan. Nan tin no solamente e weganan y accesorio di e PlayStation, sino cu ademas di esey nan por gana premio di Pepsi, nan por gana premionan di nos cuminda favorito di Taco Bell. Y nos ta hopi contento pasobra e ta un di nos miho campaña, pabia cu nos a mira e reaccion di e publico tabata sublime. Ainda nos tin hopi hende yegando na Taco Bell y pidiendo pa e producto aki pasobra esaki ta e producto ganador di e aña. Nos tabata un exito na Merca y awor aki na Aruba e ta mesun cos exitoso. Naturalmente, cada ken tin nan fast food favorito. Kico a pone e ganador aki scoge Taco Bell? Pa e servicio, anto e ta mas mas rapido cu otronan y mi semper gusta e cuminda cu nan. Bini Taco Bell anytime, cu nan tin e Big Bag Big Bell Box Menu, anto bo por gana un PlayStation of kico cu ta, nunca bo no sa. Awe mi suerte darmi.